astudiaeth yn rhan o'r seiat. Wedyn, nos Fercher, cyrgweddi Hen y Garreg. O, reit. Oce. Lôn y Deri felly, yn cartre Rhodri. Bore dy Gwener y Groglith, fyddwn ni'n cyfarfod am 9:10 yn neuadd bentref yn Rhiwlas. A Sul nesaf, byddwn ni eto yn cyfarfod yn y bore 9:10 yn Rhiwlas. A dim cyfarfod nos Sul nesaf. Dwi'n credu doedd o ddim lawr ar yr amserlen, felly dim cyfarfod nos Sul nesaf. Doedd na'n gweithgareddau ni, mae Rhodri yn pregethu heddiw yng Nghaerdydd. Rhai eraill wedi mynd i ffwrdd yn mwynhau gwyliau'r Pasg, mae'n siŵr. Felly, mi ddarllenau. Tranoeth clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r wyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymeresant ganghennau o'r palmwydd ac iddynt allan i'w gyfarfod gan weiddi, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno, fel y mae'n ysgrifenedig, paid ag ofni ferch Sion, wele dy frenin yn dod, yn eistedd ar ebol ase. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd ein Duw ar Sul, baden ni'n cofio gwaredwr yn mynd i mewn i Jerusalem a dyrfa wrth i bodd yn ei groesawu. Felly, da ni y bore ma'n dymuno dy fod ti trwy dy drugaredd yn dod i mewn i'r oedfa hon mewn ffordd arbennig. A ni'n barod i dy groesawu di. Nid fel tyrfa fydde erbyn diwedd yr wythnos yn troi cefn, ond fel rhai sydd am i ti fod yn frenin ac yn arglwydd yn calonnau ni. Felly, da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd glân, da ni'n gofyn o Dduw Tad, bydd yn amser efo'n gilydd, yn amser lle da ni'n rhyfeddu at y gariad, y byddwn ni'n dy garu di'n fwy, ac o Dduw Tad, y byddi di yn cael clod a gogoniant. Oherwydd, da ni'n gofyn y cyfan ar y gogoniant i thenw di, ein Tad ac i'r arglwydd Iesu Grist. Clyw yn gweddi felly, trwy heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Mi ganon ni Efongelydd. Fenaid mola ddiw'r gogoniant, dŵg dy drysor at ei draed. Ti a brofodd ei faddeuant, ti a olchwyd yn y gwaed. Moliant, moliant, dyfa mwy i'r gorau gaed.
Reit, di'r plant yn fod ymlaen, a funud bach. Chi eisiau dod? Dewch hwnna. Come on, mae'n aseddi mawr i chi fan yma. O reit? Na fo. Reit, gret. Reit, dych chi'n oce? Os dych chi'n teimlo? Oce? Gobeithio? Dim ysgol. Ie, hwnna'n braf. Reit. Heddiw'n Sul arbennig, yn dydi? Chi'n cofio beth sy'n special am y Sul yma? Be da ni'n cofio Sul yma? Dyle ti gofio ar ôl wsos dwytha yma? Pa Sul di? Sul y blodau, Sul y palmwydd. Y Sul pan da ni'n cofio Iesu Grist yn dod mewn i Jerusalem os gawn ni'r llun. Dyna fo. A dyma dechrau'r wthnos fwyaf pwysig mywyd Iesu Grist i ni sy'n credu ynddo fo. Da ni'n cofio bod mae rhai sydd wedi sgrifennu am Iesu Grist, Mathew, Marc, Luc a Ioan, maen nhw'n rhoi rhan fwyaf o'r amser i wthnos olaf yma, y mywyd Iesu Grist. So, da ni yn cofio ar diwrnod fel heddiw, da ni'n cofio Iesu'n dod mewn i Jerusalem. Be ddigwyddodd nos Iau yr wythnos yma? Chi'n gwybod? Siŵr fyddwch chi yn cofio. Dyma Iesu'n cael pryd special efo ei ddisgyblion. Swper olaf. Mae Cynan yn gwybod hyn i gyd achos wnaethon ni cracio'r pasg yn y garnedd wsos dwytha yma. A felly, reit, swper olaf. A mae gennym ni lun fanna, llun enwog o'r swper olaf. Da ni'n gwybod sut oedden nhw'n edrych, go bryn bod nhw'n edrych fel yna mewn gwirionedd. Mae rhai o'r disgyblion fanna yn edrych yn hen iawn a da ni yn gwybod bod nhw i gyd mwy neu lai yn reit ifanc. Ond dim ond cael y swper olaf lle oedd o'n torri'r bara ac yn rhannu'r gwin fel da ni'n gwneud yn y cymun. Wedyn, Dydd Gwener y Groglith, be ddigwyddodd fanno? Ti'n cofio? A ni gael y llun nesaf ta. A reit, dyma'r arglwydd Iesu'n cael ei roi ar y groes. A wedyn, dyna ddiwedd y stori? Na, be ddigwyddodd wedyn? Doth o'n ôl yn fyw, dyna fo yr llun nesaf. Ac beth yn wag pan nath y merched gyntaf i weld, y gwragedd i weld lle oedd y corff a'r beth yn wag. Reit. Da ni gyd yn gwybod yr hanes, ydyn ni? Chi wedi clywed yr hanes lot. Ond dwi eisiau chi feddwl rwan, dwi eisiau chi gofio yr hanes a meddwl sut mae'r hanes yn effeithio arno ni. Os da ni'n bobl sydd yn credu hwnna, yna da ni'n gorfod dilyn Iesu Grist, ydyn ni. A rwan, gyda i rhywbeth fan yma, siŵr bod chi gyd wedi gweld allai dynnu fe allan heb iddo fo ddisgyn. Na fo'n dechrau disgyn yn barod. Jenga. Chi di chwarae Jenga? Do? Right. Na fo wedi dod. So, eisiau dod a cymryd yn yr ein allan? Mae'n mynd reit isel yn y gwylod a roi ar y top. Reit, pa un sy'n dod nesaf? Go on, ti a tynnu yn allan. Gan i weld os wyt ti'n mynd i wneud un ar canol fanna. Reit.
Reit, dy dod i. Reit, fo. Reit, dyna fel da ni'n neud hon. A beth sy'n digwydd yn y diwedd? Mae'n disgyn yn dydi. Achos os ti rhywun yn cymryd un reit o'r gwylod fan yna, mae'n dal i sefyll. Llai gymryd un ochr arall allan? Mae'n dal i sefyll. Ble llai gymryd un arall? Fanna? Mae'n dal i sefyll. Mae hwn yn gwrthod gwneud beth fe fod wneud. Mae'n dal i sefyll. Wel, be allwn ni wneud fysa? Reit. Rhaid trio'r un yma. Mae'n gwrthod disgyn. Reit. Gawn ni yr un. Reit, na ni dynnu hwn a bydd o'n siŵr o ddisgyn wedyn. Na fo. Rhaid i'r gwaelod fod yn solid yn does, yn gadarn, iddo fo sefyll. Os di'r gwaelod ddim yn gadarn, di o ddim yn sefyll lle mae'n disgyn. Na'r un fan yma o dŵr. Chi'n bod beth di enw'r tŵr yna? Da iawn ti, ardderchog. Tŵr Pisa. A os yw beth o bod ar y tŵr? Diolch yn syth na di. Mae'n pwyso drosodd. A bob chydig o flynyddoedd maen nhw'n gorfod checio neu mae'n mynd i ddisgyn. Achos di'r sylfaen o danodd pan oedden nhw'n codi'r tŵr i ddechrau ddim yn ddigon cadarn. I rhywbeth sefyll, mae eisiau fod yn gadarn. Rwan, da ni fel Cristnogion yn credu bod Iesu yn fab Duw. Bod o wedi dod i'r byd a bod o wedi mynd i Jerusalem a bod y pethau yma wedi digwydd yn Jerusalem. Y pethau da ni sôn amdano fo fanna. A be mae'r Beibl yn deud ydy bod ni i adeiladu yn bywyd ni ar hynny i gyd. Yn adnod, sgawn ni, dim ond un sylfaen sy'n gwneud y tro i adeiladu arni, sef Iesu y Meseia. So, da chi efo'ch bywyd o'ch blaen chi, gobeithio fydd yn fywyd hir, a fyddwch chi efo lot o bethau. Ond os da chi'n cofio trw'ch bywyd, mae'r peth mwyaf pwysig ydy be ddigwyddodd i Iesu yn Jerusalem, a bod chi yn pwyso ac yn credu hwnna. Dyna'r sylfaen sy'n golygu bod eich bywyd chi'n mynd i fod yn fywyd gwerth i fyw. OK? So, tro nesaf ydych chi'n chwarae Jenga, meddyliwch chi am mae Iesu ydy'r sylfaen gadarn i ni gael byw. A dyna mynd i ganu Emyn rwan, sydd yn sôn am hynny. A ydych chi'n gweld cyfiawnder Crist a'i waed yn lliw unig sail, neu sylfaen, fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist, y gadarn graig y saf. Ar bob tir arall sydd o wnaf. OK, gwych chi ôl i eistedd a gobeithio newch chi fwynhau'r gwyliau yma. Peidio gorfod mynd i'r ysgol bob bore. Yeah.
O fe drawn ni at air Duw, a dwi am ddarllen o lyfr y Salmau a Salm 103. Salm 103. Fy enaid, bendithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fy enaid, bendithia'r arglwydd a phaid ag anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau dy holl gamweddau, yn iachau dy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu dy fywyd o'r pwll ac yn dy goroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n dy ddigoni a daioni dros dy holl ddyddiau i adnewyddu dy ieuenctid fel eryr. A mae'r arglwydd yn gweithredu cyfiawnder a barn i'r holl rai gorthrymedig. Dysgodd ei ffyrdd i Moses a'i weithredoedd i blant Israel. Trigarog a graslon yw'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Nid yw'n cyrryddu'n ddiddiwedd nac yn meithrin ei ddicter am byth. Ni wnaeth â ni yn ôl ein pechodau, ac ni thalodd i ni yn ôl ein camweddau, oherwydd fel y mae'r nefoedd uwchben y ddaear, y mae ei gariad ef dros y rhai sy'n ei ofni. Cyn bellad y gymae'r dwyrain o'r gorllewin, y pellhaodd ein pechodau oddi wrthym. Fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant. Felly tosturia'r arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. Oherwydd y mae ef yn gwybod ein deunydd, yn cofio mae llwch ydym. Y mae dyddiau dyn fel glaswelltyn, a mae'n blodeuo fel blodeuyn y maes, pan ar gwynt drosto fe ddiflanna ac nid yw ei le neu adnabod mwyach. Ond y mae ffyddlondeb yr arglwydd o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb ar y rhai sy'n ei ofni, a'i gyfiawnder i blant eu plant, i'r rhai sy'n cadw ei gyfamod, yn cofio'i orchmynion ac yn ufuddhau. Gosododd yr arglwydd i orsedd yn y nefoedd, ac y mae frenhiniaeth ef yn rheoli pob peth. Bendithiwch yr arglwydd, ei angylion, y rhai cedern sy'n gwneud ei air ac yn ufuddhau i'w eiriau. Bendithiwch yr arglwydd, ei holl luoedd, ei weision sy'n gwneud ei ewyllus. Bendithiwch yr arglwydd, ei holl weithredoedd, ym mhob man o dan ei lywodraeth. Fy enaid, bendithia yr arglwydd. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Trwy'r ysbryd glân, da ni'n ceisio troi at ati y munudau yma. Unwaith eto i sylweddoli mor rhyfeddol wyt ti. Mor ogoneddus yn dy berson, yn dduw sanctaidd, yn drindod fendigaid. Yn dy ddoethineb, yn trefnu pob peth yn dda. Yn dy allu yn rheoli'r bydoedd, yn rheoli'r bydysawd. Ac yn dy drygaredd, yn estyn allan at rai fel ni. Ac wrth i ni blygu ger dy fron, da ni mor ddiolchgar o Dduw, yn bod ni felly'n gallu galw'n hyn yn blant i ti, am do ti yn dy ras wedi danfon dy fab i'r byd yn mwyn ni. A'i fod o wedi dod nid i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. Ie, i fod yn esiampl. Ie, i'n dysgu ni y gwirioneddau mawr am pwy wyt ti, ac i ddangos pwy wyt ti. Ond hefyd o Dduw'n tad i fod yn waredwr, i wneud be fedra ni ddim gwneud, sef talu pris ein pechodau. A da ni mor ddiolchgar o Dduw'n tad, yn bod ni y bore yma, yn gallu dod yn cofio bod y gwaredwr heb droi nôl, ond wedi mynd yr holl ffordd i Jerusalem,
lle gafodd o'i fradychu, i farnu a'i gondemnio a'i hongian ar y groes. A dyn ni'n diolch o ddewn tad, a gwneud hyn fel o'n Duw, hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd oedd ti. Dyn ni'n diolch i ti o ddewn tad, mae dyna wnaeth y gwaredwr mwyn ni. Mwyn i ni y bore yma gael cofio i fod o nid yn unig wedi talu'r pris, ond i fod o wedi concro marwolaeth ac wedi atgyfodi'r trydydd dydd yn ogoneddus. A'n y dymuniad ni o ddewn tad ydy y bydden ni'n gallu cael golwg mwy clir ar dy gariad di ac ar gariad yr arglwydd Iesu Grist. Bydd yr ysbryd glân mewn rhyw fodd yn cymeryd meddiant ohono ni, fel yn bod ni'n dy garu di fel y gydylen ni, am bod ni'n gallu llawenhau yn y drygaredd sy'n eiddo i ni yn Iesu Grist. Lly'r bore yma o arglwydd yn Duw. Wrth ddod gyda dyfron, da ni'n cydnabod yn cymweddau. I ni grwydro mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl. Da ni'n cydnabod o arglwydd yn Duw nad oes ynddo ni ar gallu i achub yn hunain. Ac felly, wrth ddod gyda dyfron, da ni'n dymuno nid jyst cyfaddef, ond da ni'n dymuno gallu troi oddi wrth yn beie. Da ni'n dymuno gallu cerdded yn ifydd i ti. Da ni'n dymuno o ddewn tad bod yn bywydau ni wedi sylfaenu ar Grist ein craig. A da ni'n dymuno o arglwydd yn Duw bod dy gariad i felly nid yn unig yn llywodraethu'n bywydau ni, ond yn llywyrchu ger bron y byd fel bod eraill yn dod i sylweddoli dy fod ti'n galw arnyn nhw i droi a rhoi i ffydd yng Nghrist. Arglwydd yn Duw felly, clyw yn gweddi y bore yma, wrth i ni ofyn ar ei ti ddod yn agos at bob un ohono ni. Da ni'n cyflwyno'r byd yn ei angen, cofio'r byd o feddyg da ei flenderau. Tyrd yn glai a llwyd i a cha ei ddoleriau. Cod y bobloedd ar ei traed i thwasnaethu ti ei prynais trwy dy waed, dirion Iesu. Ni'n gweddio dros dy eglwys di yn Irac, ym Mhalesteina, yn Israel, yn y Dwyrain Canol, yn Wcrain. Gad i dy eglwys di o ddewn tad yno fod yn oleuni yng nghanol y tywyllwch sydd i'w weld yn ar hyn o bryd. Gorywch llywodraethau ysgolid i fod yn dda ar arweinwyr y gwledydd mwyn dwyn heddwch i'r ardaloedd hyn. A gad i dy air di siarad mewn i galonau pobl mewn cyfnod fel hyn. Yn y gwlad ni o ddewn tad mae'n anghenion, ac felly os oes yna rhywun yma bore yma efo ryw angen ar ei calonau, da ni'n gofyn ar ei ti glosio atyn nhw rwan. Fel yn bod ni gyd yn ymwybodol fod yn beichau ni'n cael gorffwys arna ti. Am dy fod ti'n Dduw sydd yn dad, yn dyner efo dy blant. A rwan o ddewn tad, da ni'n dymuno myfyrion dy air, gad i'r gair os gwelid i fod yna, siarad efo pob un ohono ni sydd yma. Gad ni glywed, nid beth mae pregethwr Sal wedi feddwl, ond o ddewn tad, gad i ni glywed be wyt ti eisiau i ni glywed. A gad i hyn fod i ni yn ddaioni, yn dangnefedd, yn llawenydd o arglwydd yn Duw. Ysgolid i fod yna, clyw yn gweddi. A da ni'n gweddio y bydde di'r un modd yn bendithio rhodri wrth iddo fo agor y gair yng Nghaerdydd, a pob un sy'n agor dair yn ffyddlon ar hyd a lled yn gwlad a'n byd. Clyw yn gweddi. A mae'n bod ni'n gweddio'r cyfan gogoniant i dy enw a thrwy heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Un o'r golygfeydd hynny sydd yn bob amser yn symud yng nghalon ni ydy y gwaredwr yng Ngar y Gethsemane. Achos
Mi oedd Iesu nad oedd yn ofni storm ar y môr oedd yn ddechrau ni bysgotwyr profiadol. Iesu nad oedd yn ofni'r Phariseaid yr ysgrifenyddion pan oeddwn ni gyhyddo fo. Iesu oedd yn air Duw wedi dod yn gnawd. Mae o yng ngar Gesemane mewn dychryn ac mewn ofn wrth feddwl am beth sydd o'i flaen o. Dyna faint mae wedi'ch caru chi a fi. A dyna pam dwi wedi dewis wrth i ni feddwl am y Pasg na fyddai'n yn cyfeirio'n benodol at y Pasg yn y bregeth, ond wrth i ni feddwl yn y cyfnod yma am y Pasg, gawn ni ganu'r emyn yma, dwg fi fynydd yr olewydd, lle mae'n heidwad yn yr ardd, chwys fel dafnau gwaed yn disgyn hyd ei ryddiau hardd. Wel, er ei bod hi'n sil y blodau neu sil y palmwydd, a yn closio at y Pasg, dwi ddim am gyfeirio'n benodol at yr hanesion hynny, ond am i ni edrych ar y salm o'n i'n ddarllen, salm 103, os eich Beiblau gynnwch chi, mi fyddwn ni'n edrych ar sawl peth yn y salm yma, lle mae Dafydd yn siarad efo fo'i hunan ac yn dweud, fe wnaed bendithia yr arglwydd. Sut ydych chi'n teimlo bore yma? Neu gwestiwn sydd yn dod yn aml y dyddiau yma, ynde? Sut ydyn ni yn teimlo? Dyn ni'n oes sydd yn rhoi pwyslais mawr ar y teimlad. Os na rhywun wedi llwyddo mewn rhyw gystadleuaeth a mae'n cael ei gyfweld ar y teledu, y cwestiwn cyntaf sydd yn cael ei ofyn bron wastad ydy, how do you feel? A da ni'n oes sydd bron yn cael y perswadio, mae dyma ydy'r un peth pwysig yn bywyd ni. Be da ni'n teimlo? Da ni'n teimlo'n dda? Da ni'n teimlo'n drist? Os da ni'n teimlo'n iawn, gret. Os da ni ddim, wel, os yna rhywbeth allwn ni wneud amdano fo. A dwi'n yn siŵr ydy o'n deimlad, ydy o'n bwyslais iach iawn. Oherwydd mae'n gwneud ni'n hunan ganolog, mae'n gwneud ni'n fewnblyg iawn. Da ni'n ystyried, da ni bron fel y
person yna, yr hypochondriac, oedd bob amser yn cymryd i bwysedd gwaed neu'n mesur i dymheredd ac yn y blaen. Dio ddim yn iach bod ni'n gwneud y math yma o beth. Dwi'n yn bychanu'r gofid sydd yn dod o wyneb iselder ysbryd. Ond dwi'n yn meddwl bod y pwyslais ar feddwl am yn teimladau trwy'r amser yn help i ni. Ac wrth gwrs, mae'r pwyslais hefyd yn effeithio ar yn moesau ni, a'r ffordd da ni'n behafio. Pa mor aml da chi wedi clywed ryw rieni pan mae plant nhw felly yn mynd ar ryw lwybr, jyst bod nhw'n hapus, dyna i gyd sy'n cyfri. Dim ond bod nhw'n hapus. A mae yna bobl yn cyfiawnhau ymddygiad fydden cyndeidau ni yn dychryn oddi wrtho fo. A'r pwyslais yn y Beibl chydig bach yn wahanol. Diam yn deud mae be da ni'n deimlo sydd yn fwyaf pwysig. 365 o weithiau yn y Beibl, unwaith ar gyfer bob diwrnod o'r flwyddyn, da ni'n clywed rhywbeth fel paid ag ofni, nac ofnwch, peidiwch ofni. Di'r Beibl ddim yn dweud peidiwch teimlo ofn. Os da ni'n gwybod bod ni'n teimlo ofn, os hyd yn oed y gwaredwr yng Ngardd Iesemanau'n teimlo'r ofn. Os dim rhaid chi roed fewn i'r teimlad yna o ofn. Chi'n cofio Habacuc y proffwyd. Ac oedd yn gweld y wlad mewn mes ysbrydol, oedd moesen isel, oedd crefydd ar drai, oedd hi'n horrible. A mae'n troi at Dduw, mae Dduw'n dweud, be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i alw Babylon. Dod â phobl Babylon. Pobl enwog yn bod yn greulon. Maen nhw'n mynd i ddod a maen nhw'n mynd i gontro'r wlad. A di Habacuc ddim yn dallt. Ond erbyn y diwedd, be mae'n dweud ydy, nad yw'r ffigysbren yn blodeuo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwyn ffrwyth. I'r cynheuaf olew balli, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd arfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidau. Hei, di sefyllfa ddim yn gret, yna di. Eto, llawenychaf yn yr arglwydd, a llawenhaf yn niw fy iachawdwriaeth. Paul ydy yn dweud wrth Philippiad, llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. A thrachefn meddwl llawenhewch. Ac yn y salm yma, salm 103, fel y nifer o lefydd eraill yn y Beibl, dylai'n cael yn hannog i wneud rhywbeth gwahanol, nid edrych ar yn teimladau, ond i ddefnyddio'n meddwl, i gofio. Peidio edrych yn gyntaf ar yn teimladau na hyd yn oed yn amgylchiadau, ond i ddefnyddio'n meddwl a'n cof. Yr un sy'n wyn i fyd, medde'r salm gyntaf, ydy'r un sy'n myfyrio yng nghyfraith yr arglwydd ddydd a nos. A mae'r meddwl yn amlwg yn dod yn bwysig iawn. Mae Paul yn dweud pan oedd Eglwys Corinth wrthi yn cael pob math o'r brofiadau gret ac oedden nhw wedi cymryd i fyny efo ryw brofiadau ecstatig a siarad mewn trafodeg yn y blaen. Mae o'n dweud, mi aweddiaf am hysbryd, ond mi aweddiaf am deall hefyd. Mae'n sôn am helm yr iachawdwriaeth pan mae'n sôn am arfogaeth y Cristion. Hynny ydy rhywbeth i amddiffyn y pen, i amddiffyn y meddwl. Ac mae'n deud mewn man arall bod o am ddymchwel syniadau dynol trwy ddwyn pob meddwl yn garcharor mwyn Crist. Yn llyfr y Diarhebion, fel sydd wedi cael ei drafod ar nosil, yn fwy na dim edrych ar ôl dy feddwl, oherwydd oedd hi yno y tardd bywyd. Fel oedd Rodri'n dweud, nid meddwl ydy'r gair fanna, cadw dy galon yn drad i asgeulus, medde'r hen gyfeithiad. Dyna ydy'r gair, calon. Ond mae'n gysylltiad rhwng y meddwl a'r galon yn does.
Mae ffordd da ni'n meddwl yn effeithio ar y galon. A mae'r galon yn gallu dylanwadu ar y meddwl fel bod ni'n meddwl y pethau iawn. Da ni'n tyfu fel Cristnogion, meddwl Rhufeiniaid Pennod 12, trwy beidio cydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl. Mwyn i chi allu canfod beth yw ewyllus Duw, beth sy'n dda, derbyniol a pherffaith yn eolwg ef. Y cysylltiad mae rhwng y meddwl a'r galon. Sut mae'ch meddwl chi bore yma? Beth sy'n mynd trwy'ch meddwl chi? Mae'r oes yma'n cael ein anodd iawn delio efo tawelwch. Ac un o'r pethau sy'n digwydd pan mae'n dawel ydy bod y meddwl yn dechrau troi, a throi, a throi. Ac wrth gwrs, yn aml, pan mae'n meddwl ni'n dechrau troi, mae'n gallu bod fel cylch. Chi wedi gweld hamster mewn olwyn, y bochdew mewn olwyn, jyst yn troi, mynd rownd a rownd a rownd, heb fynd i unrhyw le. A felly, mae'n rhedeg at yn amgylchiadau ni, a'n amgylchiadau ni'n mynd rownd a rownd. Yr heriau da ni wynebu. Neu falle rhedeg i'r gorffennol ac ail fyw pethau. Geiriau sydd wedi cael ei dweud wrtho ni a sydd yn aros ar yn calonnau ni a maen nhw'n brifo o hyd. Neu weithiau geiriau da ni wedi dweud wrth bobl eraill. A da ni dyfaru neu digwyddiadau. Mae'r aml mae'r pethau yma yn gallu bod negyddol yn dydyn nhw. Dyma un o'r dactegau'r diafol, un di galoni ni, di gwneud i ni feddwl fel hyn a troi'r pethau rownd a rownd. Ond mae Dafydd yn y salm yma yn yn annog ni i dorri'r cylch. Mae erbyn hyn yn hen ddyn. Mae'n edrych yn ôl ar ei fywyd hir. Bywyd lle mae wedi cael bob math o brofiadau. A lot ohonyn nhw ddigon negyddol. Wedi cael brwydrau. Sol yn ei arlyd o, brwydro yn erbyn y Philistiaid, i frodyr yn ei ddirmygu fo. Methiannau fwy hunan fel brenin yn methu. Mae yna ddwy enghraifft fawr iawn. Un lle nath o wynebu efo Bathsheba, a'r llall wedyn yn agos at ddiwedd ei oes pan oedd o mewn balchder yn meddwl, wel, nawn ni gyfri faint o bobl sydd yn isel i weld pa mor fawr ydy'n heyrnas i. A wedyn wrth gwrs profiadau anodd yn ei deulu fo'i hunan. Un o'i feibion o'n treisio, un o'i ferched o. Brawd arall wedyn yn lladd hwnnw oedd wedi gwneud hynny. Ma bydd efo'n trio i ladd o, a dwyn y fenhiniaeth oddi arno fo, a'r meibion eraill yn dadle pwy fydd yn frenin ar ei ôl o. So mor hawdd iddo fo fod negyddol a meddwl, o, diar mi'r holl broblemau yma. Ond be mae e'n neud ydy nid meddwl pa mor wahanol fedre pethau fod, ond mae o yn pregethu wrth y fo'i hunan. Mae'n siarad efo fo'i hunan. Mae Gwenna'n weithiau yn cwyno amdana i mod i'n siarad efo fi'n hunan gormod, ond mae eisiau i ni weithiau bregethu wrtho ni'n hunan. Cofia dy Dduw, medde Dafydd, ac yn arbennig, cofia weithredoedd Duw, a chofia ffyrdd Duw. Dyna'r ddau beth dwi eisiau canolbwyntio yma. Cofia weithredoedd Duw, a cofia ffyrdd Duw. Dyma lle mae gweithredoedd Duw, dyma lle mae Dafydd yn cychwyn. Bendithiau'r arglwydd pam. Ef sy'n maddau dy holl gamweddau. Adnod 3. Mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn dweud ef sy'n maddau fy holl gamweddau. Mae bron pob cyfeithiad arall yn dweud dy holl. Hynny, mae Dafydd yn pregethu fel sy'n fo tu allan iddo fo hunan yn pregethu wrth i enaid ei hunan. Ef sy'n maddau dy holl gamweddau. O Dafydd yn gwybod am hwn yn doedd. Oedd yn gwybod am hwn.
Dyna lle oedd o'n frenin, y fyddin wrthi'n brwydro rywle a fo adre, ar ben tro'r tŷ, yn edrych allan a gweld rhyw ddynes, rhyw wraig ifanc brydferth. Pwy di hon? A dyma nhw'n deitha fo, gwraig Ewreus yr Hesiad, a ddyle hynny fod wedi digon yn stop iddo fo. Ond o na, dyma fo'n ei gwahodd hi i'w di. Mae fo'n godi nebu efo hi. O fewn chydig oedd hi'n danfon neges ato fo, dwi'n disgwyl plentyn. Be nai? Fy holl anwireddau, meddai yr hen gyfeithiad. Mae o yn galw Ewreas adre o'r fyddin yn meddwl, reit, dyna fo, geith o fynd fewn at Bathsheba, fydd o'n meddwl mae blentyn o ydy'r plentyn. Ond os gwrs di hynny ddim yn gweithio. Y celwydd cyntaf. So mae'n anfon Ewreus yr Hesiad nôl i'r fyddin ac yn deud wrth yr un sy'n rhedeg y fyddin rhof o'n y fan lle fydd o'n siŵr o gael ei ladd yn y frwydr. Mae'n cael ei ladd. Ar ôl chydig, ar ôl i Bathsheba gael cyfnod alar, mae Dafydd yn ei chymeryd hi fewn i'w di fel gwraig iddo fo ei hunan. A mae rhai pobl yn mynd i feddwl, chwarae teg iddo fo. Cymeryd gofal o'r wraig weddw yma sydd wedi colli gŵr yn y rhyfel, chwarae teg iddo fo. A mae'n meddwl bod popeth yn gret, a dyna fo. Yr ail gelwydd. Ond wedyn, wrth gwrs, mi oedd o'n gwybod bod rhywbeth ddim yn iawn. Ac oedd Duw yn gwybod beth wedi digwydd. A mae Nathan y proffwyd yn dod, efo dameg am ddyn cyfoethog. A rhywun yn dod i weld ac yn lle lladd un o yw'n ei hunan, mae'n mynd at rhyw ddyn tlawd sydd efo dim ond un oen, a mae'n dwyn yr oen hwnnw ei lladd. Dafydd yn ddig, rhaid i gosbio. A Nathan ti wedi un, meddwl fo wrth Dafydd. A Dafydd yn edi farhau. A mae Salm 51 lle mae'n adrodd i Edi Feirwch. Ond yn Salm 32, mae'n sôn am ei brofiad. Tra oedd hwn yn ymatal, yr oedd fy esgyrn yn darfod a mynd cwyno ar hyd y dydd. Yr oedd y law yn drwm arnaf ddydd a nos, sychwyd fy nerth fel gan res haf. Tu allan oedd pethau'n edrych yn iawn, ond tu fewn oedd ei galon o'n crino. Ac oedd wedi bod ar un adig efo perthynas mor agos efo Duw yn cael cymdeithas hyfryd efo'i arglwydd. Ond rwan, na, oedd hwnnw wedi dorri, ac oedd Duw yn gwybod be oedd wedi'i wneud, ac oedd Dafydd yn gwybod be oedd wedi'i wneud. Ond wedyn Nathan ddod a'i gyhydda fo. Mae'n ei farhau yn y llwch. A mae gair yr arglwydd yn dod wedyn. A mae'r arglwydd yn wedi troi dy bechod heibio. Ni byddi farw. Felly yn Salm 33 mae'n cychwyn ffwrdd. Gwyn ei byd, y sawl ymaddeuwyd ei drosedd, ac y cuddiwyd ei bechod. Gwyn ei byd y sawl nad yw'r arglwydd yn cyfrif ei fai yn ei erbyn. Beth amdano chi a fi? Nid jyst stori bell yn ôl ydy hwn. Beth amdano chi a fi? Be di'r euogrwydd yna sydd yn dal yn eich calon chi? Mae Duw trwy Grist ar y groes yn maddau dy holl anwireddau, dy holl gamweddau. Mae'r gair holl yna mor gysurlon yn dydy, achos da ni'n ofni ydy hwn yn rhywbeth sydd ddrwg. Ydy hwn yn rhywbeth sydd tu hwnt i'r maddeuant yna. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau. Yn iachau dy holl afiechyd. Ie, Dafydd yn hen ddyn. A da ni'n gwybod fel hen ddyn, oedd ei gorff yn methu, mae'r Beibl yn deitha ni,
pan oedd o'n hen, oedd o'n oer ac methu cynhesu hynna'n o gwbl, oedd o jyst yn methu cael ei wres fyny. Ac oedd Dafydd yn gwybod nad oedd Duw ddim yn iachau pob afiechyd yn y byd yma. I ddweud y gwir, oedd y plentyn anwyd i Bathsheba oherwydd y godineb, oedd Dafydd di gweddio bydde'r plentyn yn byw o'na marw nath y plentyn. Ond oedd Dafydd yn gwybod mae'n ei dyna ddiwedd y stori. Bydda fi'n mynd ato ef, medda fo. Ni ddaw ef yn ôl ato fi. Mae yna fyd arall pe fydd Duw wedi newid ni, wedi yn iachau ni, wedi tynnu ymaith yr holl bethau sy'n yn blino ni, yr holl aflendid sydd yn y calonna ni. Mae'r addewid y cawn ni un dydd fod yn rhydd, a fe sych Duw bob deigryn o'n llygaid, ac ni bydd marwolaeth mwyach na galar, na llefain, na phoen. Mae Duw ar waith yn iachau ni trwy yn holl brofiadau. Gyfeillio'n annwyl, meddai Ioan, yn awr yr ydym yn blant Duw, trwy ras bod hi'n maddau, bod hi'n prynu ni. Da ni'n blant Duw rwan, ac nid amlygwyd ato beth a fyddwn, ond yr ydym yn gwybod pan bydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo. Oherwydd cawn ni weld ef fel y gymau. Dafydd Job yn debyg i Iesu Grist. Di o'n bosib? Dyna be mae Duw di ddeud. Johnny Erickson Tada, nifer ohono ni wedi darllen rhai o'i llyfrau hi. Oedd hi'n 2 ar 15 oed. Mwynhau bywyd yn arbennig chwaraeon o bob math a deifio mewn i'r môr, taro i gwddw a'i pharlysu i gwddw i lawr a treulio i hoes mewn cader olwyn. Ac un o'i llyfrau hi, y teitl ydy My Place of Healing. A be ydy'r lle yna o iachau? Ydy'r gader. Y gader olwyn, mae'n styc yn ddo. Cos be mae'n dweud ydy, tra dwi yma yn y gader, mae Duw ar waith yn newid yng nghalon ni, yn tynnu allan yr hunanoldeb, yn tynnu allan y difaterwch, yn tynnu allan yr holl bethau na ddyle fod. A mae'n ymwneud i'n debyg, fwy tebyg Iesu Grist. Ef sy'n iachau y holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu dy fywyd o'r pwll, neu ef sy'n gwaredu dy fywyd o ddistryw. Oedd Dafydd yn gwybod digon am fod mewn peryg yn doedd. Mae'n sôn o'r ambell salm fel mae'n galw ar Dduw o ddyfnder i'w bwll ofnadwy. Ac eto Dduw wedi gadw trwy'r cyfan. Oedd Duw wedi gofalu amdano fo, oedd Duw wedi gwylio drosto fo, hyd yn oed rhoi pob math o fendithion iddo fo. A felly, da ni'n gallu tystio yn de. Da ni'n gallu tystio bod Duw wedi'n cadw ni. Rhai ohono ni wedi bod mewn llefydd mwyaf anodd. A da ni'n ymwybodol bod Duw yn gwaredu ni o'r pwll mwyaf difrifol, o'r distryw mwyaf terfynol, y pwll o dan a baratoed ar gyfer y diafol a'i anylion. Mae'n gwaredu ni o uffern. Fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Do fe gafodd Dafydd i adnabod fel brenin gorau Israel yn do. Y brenin delfrydol ar hyn olwg, i fethiannau. Wedi cael ei goroni a chariad a thrigaredd. Chi'n meddwl am rhywun fel Pedr wrth fôr Galilea ar ôl yr atgyfodiad. Oedd wedi gwadu Iesu 2 gwaith. Oedd Iesu'n ôl yn fyw, oedd hynny'n gret. Oedd Iesu'n maddau iddo fo, I get a piws alle fod. A Iesu'n gofyn 2 gwaith iddo fo. Fel oedd wedi gwadu 2 gwaith. A wyt ti, Simon mab Jona,
a wyt ti'n fy ngharu. A'i Simon mab John awt ti am fod yn te 4. A'r pysgotwr, neu pysgotwr dynion. A di Iesu ddim jyst yn dweud, reit, dwi'n maddau i ti. A dweud edrych, dwi eisiau i ti fod yn rhywun sydd yn anrhydeddus, yn dwy'n gogoniant i fy enw, bugeiliau fy nefaid, porth a fy nefaid, porth a fy wyn. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Dyw wedi cynnal Dafydd. Cynnal Dafydd ar hyd i oes. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlynant holl ddyddiau fy mywyd, medde Psalm 23 yn de. A mae'r canlynant fanne, nid jyst rhyw ddilyn ling dilong, ond bron gallen ni ddweud daioni a thrigaredd am herludiant. Pursue ydy'r gair Hebraeg fanne. Ar yn ôl i. Gweithredoedd Duw. Peidiwch yn jyst gadael i hwn fod yn rhywbeth sydd yn wirionedd diwynyddol yn y Beibl. Meddyliwch am weithredoedd Duw yn eich bywyd chi. Cofiwch weithredoedd yr arglwydd. Dwytha o'n i yn yr adeilad yma, o'n i fyfyriwr yn cysgu mewn stafell fyny grisiau. A dyna pryd yr oedd Duw wedi bod yn ei drigaredd, yn hennu fi o fy anghrediniaeth a rhoi ffydd yn ynghalon i am y tro cyntaf. A mae yna bron 53 o flynyddoedd ers hynny. A mae wedi bod yn ffyddlon ar hyd yr amser. Cofiwch weithredoedd Duw. Mae eich gwneud chi'n blentyn iddo fo'i hunan trwy'ch mabwysiadu chi. Mae wedi talu'r pris drostoch chi ar y groes. Mae ar waith yn eich paratoi chi, a mae fab o wedi mynd i'r nef i baratoi lle diogel a thregwyddol i chi. A pan ydych chi'n effro ganol nos a'r meddyliau yn troi rownd a rownd, cofiwch, ni hynna ac ni ceidwad Israel. Mae o'n effro hefyd, a mae o'n eiriol trwstoch chi. Cofiwch weithredoedd yr arglwydd. Ond dim jyst gweithredoedd Duw, ffyrdd Duw. A Dafydd yn mynd ymlaen wedyn i feddwl am ffyrdd Duw. Yn adnod 7, dysgodd ei ffyrdd i Moses a'i weithredoedd i blant Israel. A mae'n dyfynnu Duw wedyn, be ddydodd Duw i hunan. Yn Exodus 34, oedd Moses wedi gofyn am gael gweld gogoniant Duw. A Duw'n dweud, sori Moses, sut ti'n gweld yng ngogoniant i fel y gymau ac fel y gyro ti, sef o'n dyddi fethad. Gall neb yng ngweld i a byw. Ond dyma'n cael ei guddio mewn agen yn y graig. Duw'n mynd heibio ac yn cyhoeddi i enw. A be mae Duw yn ei ddeud yn Exodus 34, wel mae'n cael ei ddyfynnu'n adnod 8. Trigarog a graslon yw'r arglwydd a'r afuddigio a llawn ffyddlondeb. Trigarog. Mae cyfeithiadau Saesneg yn dweud compassionate. Mae da ni weithio'n meddwl, pwy sy'n deall beth da ni'n mynd trwyddo fo neu beth da ni'n deimlo. Pan o'n i'n fach, dwi wedi defnyddio'r eglureb yma o'r blaen felly ynde. O'n i'n dioddau lot o fiechyd a yn rhieni yn ofalus iawn, efallai nor ofalus ohono. So o'n i allan y chwarae yn y stryd efo'n ffrindiau, a mam yn dweud, Dafydd, ti mewn? Amser dod mewn. O, mam! Na, come on, ac oedd hi'n mynnu mod i'n mynd fewn, a dyna lle oedd hi mewn, o'n i tu mewn, yn clywed yn ffrindiau eraill, yn dal i chwarae tu allan, a dweud, di mam ddim yn dall, di hi ddim wedi bod yn blentyn, dydy hi. Wel, wrth gwrs, mi oedd hi wedi bod yn blentyn, ond da ni'n gallu meddwl felly am Dduw weithiau.
Mae o'n y nefoedd, a mae popeth yn braf yn y nefoedd. Dio ddim lawr fan yma, yn byw efo'r bobl sy'n byw drws nesau i ni, neu'n gorau wynebu pethau den ni wynebu. Dio ddim yn poeni am beth sy'n digwydd fori, achos mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fori. Ond na, nid felly mae Duw. Mae Duw wedi dod i'n byd ni yn Iesu Grist. Wedi wynebu y pesau da ni wynebu unigrwydd ofn. Y tywyllwch mwyaf eithaf ar y groes. Tywyllwch na fydd rhaid i ni byth i wynebu. A mae o'n cyd-ymdeimlo. Mae o'n compassionate. Canis nid archoffeiriad heb allu cuddioddef a'n gwendidau sydd gennym. Ond un sydd wedi demtio am holl peth yn yr un modd a ni, ac eto heb bechod. Graslon, llawn o ras. Y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Gras ydy trigaredd a thiriondeb wedi ddangos i rai na da ni ddim yn ei heiddi mewn unrhyw ffordd. Diolch yn edrych i weld os da ni ddigon da. Ond edrych i mewn i'w galon i hynny. A be mae'n ffeindio ni galon i hynny ydy cariad yn estyn allan gras yn dweud, dwi isio trigarhau. A mae'r adnod ryfeddol yn Jeremia. Da ni'n cofio'r pethau da ni eisiau anghofio, ac yn aml da ni'n anghofio'r pethau da ni eisiau cofio. Ond be mae Duw yn dweud, mae ddeiaf iddynt ei drygioni, ac ni chofia fe pechodau beth mwy. Mae Duw yn gallu dewis anghofio. Peidio dwyn i gof yr holl bethau da ni'n neud sydd o'i le. Llawn o ras. Araf i ddigio. Hwyrfrydig i lyd. A hwnna'n ddisgrifiad hyfryd a chysurlon y wyneb yn byd ni ac ymddygiad pobl yn y byd ni. Pam bod Duw ddim wedi rhoi stop i'r drygioni da ni'n gweld yn y byd? Ni'n clywed y pethau sydd yn digwydd yn y dwyrain canol. Clywed pethau mae pobl yn gwneud i'w gilydd. A da ni'n meddwl, pam bod Duw ddim rhoi stop arno fo? Ond nid cwestiwn newydd i hyn. Oedd yr eglwys foredd yn nhw'n dweud, mae'r Iesu yma, bydd farw a sydd wedi atgyfodi a di mynd i'r neb, mae'n mynd i ddod nôl. A roedd rhai pobl yn dweud, wel, mae'r blynyddoedd yn mynd heibio, dio ddim wedi dod nôl eto. Tybed beth sydd wedi digwydd. Ac oedden nhw'n dechrau ame. Mae Pedr yn dweud, nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni a ddewyd fel y bydd rhai pobl yn deall oedi. Bod yn amyneddgar wrth ddechrau am nad yw yn ewyllysio i neb gael ei ddinistio ond i bawb ddod i adifeirwch. Mae Duw yn rhoi cyfle ar ôl cyfle i bobl edifarhau, a dyna pam dio ddim di rhoi stop ar y drygioni. Achos bydd y rhoi stop ar y drygioni'n gorfod rhoi stop ar bob dim yn y byd yma. A mae rhoi cyfle ar ôl cyfle i bobl wrando ar eu cydwybod, achos mae pawb efo cydwybod. A maen nhw'n gwybod bod na ddaioni a bod na ddrygioni, bod na beth sydd yn gywir a beth sy'n anghywir. A mae'n amyneddgar yn disgwyl i bobl edifarhau. A dyn nhw'n gwneud. A wedyn mae wedi danfon yr efengil i 4 ban byd, a mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi, a mae'n amyneddgar yn disgwyl i bobl ymateb i'r efengil. Dio ddim yn ymyfrydu y marwolaeth yr anhywiol. Mae'n araf i ddigio. Dim cweit fel ni yna. Cofio un tro. Oedden ni yn mynd o Fangor draw i Abersoch yn y car. Oedd y plant yn fach ar y Steffan
yn mwynhau tynnu ar ei ddwy chwaer. Ac yn y car yma oedd yn tynnu arnyn nhw ac oedden nhw ddim yn hapus. Steffan, stopia. Oedd yn dal i wneud. Steffan, stopia. Oedd yn dal i wneud. Ac yn y diwedd mi oedd un o'r genod yn dechrau crio. A dyma fi sy'n ei cholli hi. Dyma i stopio'r car a gweiddi arno fo, Steffan, os wyt ti eisiau ffeit, ti allan rwan, ond dwi'n fwy na ti. Ond ei di cholli yna yn llwyr. Nid felly mae Duw. Hwyrfrydig i lyd, ara fuddigio. Llawn ffyddlondeb medd yr cyfeithiad newydd. Mawr o drigarogrwydd. Abounding in mercy, medde y cyfeithiadau Saesneg. Mae cymaint o drigaredd yn ei galon fel bod yn gorlifo drosto ni. Sut ydyn ni'n gwybod? Wel, nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond i draddodi farwolaeth trosom ni oll, ac os roddodd ei fab sydd wedi gall beidio roi pob peth i ni gyda gef. Felly y carodd Duw byd. Dyma ffyrdd Duw. Dyma sut mae Duw yn ymddwyn. Nid yw'n cerddyn ddi-ddiwedd, medde fo. Modd gyda ni brifathro yn yr ysgol ramadeg lle o'n i, a oedd wedi bod yn bencampwr bocsio yn y fyddin, ac oedd o'n cerdded o gwmpas y coridorau yn trio edrych os oedd unrhyw blentyn yn camfahafio, ac os oedd, wel, gwaed plentyn hwnnw. Fe weles i ocyn hyn yn codi plentyn i daflu fo fyny'r awyr a bang ar ddwy glist wrth iddo ddod yn lawr felly. So, mae'n cael gwneud hynny dyddi yma, ond nid yw'n cerddyn ddi-ddiwedd. A mae Dafydd yn defnyddio'r darluniau hyfryd yma. Cymbelled, fel yma'r nefoedd uwchben y ddeiar. Felly mae ei gariad dros y rhai sy'n ei ofni. Ble allwch chi fynd ar y ddeiar yma heb fod yr awr uwch eich pen chi? Fedrwch chi ddim. A dyna'r darlun mae'n deud am gariad Duw dros y rhai sy'n ei ofni o. Cymbelled gymaint dwyrain o'r gorllewin. Fedrwch chi'n ddim pellach yna, y dwyrain o'r gorllewin, felly y pellhaodd fe'n pechodau o ddiwrthyn. A wedyn mae'r darlun hyfryd yma, fel tad wrth ei blant. Tostyrio. Fel y mae tad yn tostyrio wrth ei blant, felly tosturio'r arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. Henry Francis Lyte, ganodd yr emyn cyntaf ne. Ysgrifennodd yr emyn cyntaf wnaethon ni ganu. Perthynas anodd iawn efo'i dad. Nath i dad o byth ddeud wrtho fo bod yn ei gario. Oedd ei dad o wastad yn feirniadol ohono fo, wastad yn gweld bai. Eto Henry Francis Lyte yn gwybod sut yn ddyle tad fod. Ac yn yr emyn yma, mae o yn ysgrifennu. Father-like he tends and spares us. Well he knows our feeble frame. Pan o'n i rhyw 2 oed, oedden ni fel teulu yn Borth, dwi'n meddwl, neu Clarach yn ymyl Aberystwyth, wedi mynd i lan y môr. A dad yn y môr, jyst yn edrych rownd a meddwl, lle mae Dafydd di mynd? Mae'n edrych lawr ac o'n i ar waelod y dŵr. Wedi pasio allan y llwyr. Gafel yn ddau, rhedeg, mynd â fi'r car, mynd â fi'r ysbyty. Oedd yn dal yn ei drangsnofio yn yr ysbyty. Achos yn dad oedd yn caru blant. A dyna'r darlun mae Dafydd yn ei ddefnyddio. Wrth gwrs, di o ddim fel yn tadau ni fod i'r tad perffaith. Dyma sut un ydy'n Duw ni. Ond salm arall, da ni'n cael yn hannog i stopio, peidiwch a gwybyddwch mae fi sydd Dduw. Beth am i chi heddiw rhywbryd?
fynd at y salm yma unwaith eto, darllen ni eto. A cofiwch weithredoedd yr arglwydd yn eich bywyd chi. Cofiwch ffyrdd yr arglwydd fel mae wedi bod, mor amyneddgar, mor dyner, mor dirion, mor dda, mor gadarn ar adegau efo chi. Mwyn i chi wybod bod ei gariad o yn gariad tragweddol, yn gariad gogoneddus. Os yna rhywun yma sydd ddim eto'n siŵr o'ch perthynas a Duw ac a Iesu Grist, ystyriwch sut un ydy'r Duw yma. Bydd yn drigarog wrth Dafydd, a bydd yn drigarog wrth eich rhieni, efallai eich teulu, eich ffrindiau, wrth bobl eraill ydych chi'n nabod. Ond mae drigarydd o'n estyn allan tuag atoch chi y bore yma. Gadwch chi newyddio. O Dduw yn tad. Yng nghanol y byd a'i broblemau, mae'n hawdd iawn i ni gael jyst yn boddi bron efo'r gofalon sydd yn pwyso ar ein calonnau. Helpa ni ysgweli di fo'n dda i oedi, i gymryd amser, i gofio dy weithredoedd di, i gofio dy ffyrdd di, ac yn arbennig y Pasg hwn, gad ni eto ddarllen hanes yn gwaredwr ni, yn dod i'r byd, mwyn tynnu ymaith yr afiechyd ofnadwy yma o bechod sydd wedi gafel ynddo ni bob un ohono ni, ac mwyn yn gwneud ni yn greaduriaid newydd, yn blant i ti trwy dy ras. Amen. Mi ganon ni emyn nantlais wedi seilio ar y salm yma i orffen. Fy enaid bendithia yr arglwydd, a chofiau holl ddoniau o hyd. Mae ddeuodd dy holl anwireddau, iachawd dy lesgedd i gyd, gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd dy ben, diwallodd dy fwrdd a daioni, at seiniau'r ei faw, hyd yn en, ac ymlaen. Y bydded i'r ras ein harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.